wanje ndamuririmbira akaririmbo kavuga ngo umukunzi wanje uri mwiza. naririmba iyo ndirimbo wamenga nikiryoha c'abakiri bato, sinari bwabona ubwiza bwiwe, ariko Imana ishimwe ivyo naririmbye vyabaye vy'ukuri. Haleluya. Haleluya. Reka muri igitari cyangoye, urabona nabuze aho ariko ntaje.
hanyuma ahera abatore twicarire n'abanyakubiri urumva rero kuri twicara turi ku bikombe none rero agomba nanjye ko ahuye inkuru y'Imana kuri bitangaza harimo urumva nanjye bitangaza hanyuma ndamukengurukire nawe nyene ko yakengurukiye Imana igameza ibyiza ijambo rero rikurikira inyuma y'umugabo mwiza aba ari umugore mwiza yaryo ndagomba gushyikiriza ibindi nanjye bibabisaye aricyo atazi yambaye ati mashini nina ngo kudoda aransengera muri rero ndansengera ari namwe barabasengera kugira ngo njyewe nyine ibisigaye biba biri mu biganza by'Imana kandi kubona Imana niyo muremyi w'ijuru n'isi niyo muhanyi wa byose niyo ushobora byose kandi kubona Imana byose ngongwaya ntibizohera mu nda bizoboneza cyane Imana